Tapos na? Tapos na ikaw ligo? Papa, download ko dun general. Oy, mau-over ka. Oh. Nagkikikman ikaw sa tubig eh. Oo. Floating na lang, floating. Floating ikaw, floating. Ay, wag yun. Yak! Ew! Nakahawak ba? May continuation. Gagalaw naman. Oy! Lawrence! Lawrence, floating nga. Ikaw, floating. Hey, Raymond. Alright. Lawrence. Oy! Wala. Kinukutot yung ano. Parang sireno. Ay, no, don't touch yung ano. Kamawakan. Oh, stop na. Ahon na tayo, ahon na. Ahon na. Bumaliktad yan. Ahon na, ahon na. Hoy. Naku, bukas.